Marija, pod nama gori zemlja, nebo plamti više nas. U ovoj noći tvoja usta su kao izvor. U ovoj noći najmirisnije trave su tvoje kose. U ovoj noći jedino žubori tvoja krv, Marija. Ugasi lampu, Marija. Lete kantaride. U ogledalu tvoja košulja spava. Marija, zašto me srce boli? I zašto ti je koža strasno žuta kao spržena trava? Obećavam ti da neću piti. Marija, sve se vino na čaršav tvoje duše proli. Obećavam ti, piću samo iz tvoga srca, da me nikad više glava ne zaboli.